1024 сыллаахха Соморсун дьоно-сэргэтэ Ленин аатынан миллионер колхоз тэриллибитэ сүүс сылын бэлиэтээбиттэрэ. Үбүлүөйдээх ыһыахтарын бу бэлиэ даатаҕа анаабыттара. От ыйын биэс күнүгэр Кыайыы болуоссатыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубуттара. Ити күн кэлэр көлүөнэҕэ анаммыт кэм кэрэһитэ капсуланы ууруу сиэрэ-туома ыытыллыбыта. Бэйэлэрин эҕэрдэлэрин Соморсун ытык олохтоохторо уопуттаах салайааччылар Николай Терентьев уонна Иннокентий Лебедев тиэрпиттэрэ. Үөрүүлээх миитиҥҥэ олохтоох кыраайы үөрэтээччи Михаил Алексеев бар дьон ортотугар 1974 сыллаахха угуллубут суругу нэһилиэк баһылыгар Алексей Кононовка үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыта. Кэм-кэрдии өксүүнүттэн илдьирийбит, кумааҕыта саһар быһыытыйбыт история чахчыта буолар сэдэх докумуону 2008 сыллаахха Михаил Васильевичка оччолорго Соморсун баһылыгын солбуйааччытынан үлэлээбит Николай Терентьев эрэнэн биэрбит. Кинилэр эрэллэрин 15 сыл устата чиэстээхтик толорон, сыа-сым курдук харайан, дьэ бүгүн оруобуна холкуос тэриллибитэ сүүс сылыгар бар дьон ортотугар үөрүүлээх быһыгымайгы аҕалан туттарда. Капсуланы уураргар ыҥырабыт. Соморсуннааҕы төрдүс нүөмэрдээх баһаарынай чаас байыаһын Борохин Константин Николаевиһы. Капсуланы туттарар Соморсун нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Алексей Юрьевич Кононов. Манна буоллаҕына аныгылыы сиэринэн бу флешкаҕа уктубут. Онно бу кумааҕыга ити тугу суруйбут Баянака Владимир аата ааттара бааллар уонна бу Борохун Константин Урда диэн туохтаах суруктаах кумааҕыны уонна флешканы иһитэ оттубут, хаппахтаатыбыт. Дьэ, Онно туттарабыт көҥүллээн. Кэрэ доҕоттор, өйдөбүнньүк стелла диэки бука бары туһаайыаххайын. Соморсун нэһилиэгэр биир бэлиэ түгэн, историческай түгэн буоларын өйбүтүгэр сүрэхпитигэр, санаабытыгар хаалыаххайын. Аны 2049 сылга көрсүөххэ диэри диэххэйин! Ленин колхоз биэн сыллаах юбилейын көрсө капсула укпуттара. Бу капсула туран буоллаҕына Ленин колхоз чилиэнинэн испииһэ суруллубут. Бу капсула Кэнники 2008 сыллаахха Албан аат площадын ремоннуларыгар үөһэ истилаттан ылыллыбытыгар туруга мөлтөх этэ. Ол курдук ойоҕосторо эмтэрийбиттэр уонна туттахха эмтэрийэ, бытарыйа сылдьар этилэр. Ону Николай Иванович Терентьев оччотооҕу Соморсун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы баһылыктар уларыйа туруохтара. Онтон эн үчүгэйдик харайан диэн миэхэ мээдьи олордохпуна аҕалан биэрбитэ. Ону 15 сыл ааспытын кэннэ бу сүүс сыллаах юбилейга анаан мин Соморсун дьаһалтатыгар Алексей Юрьевич Кононовка дьон-сэргэ ортотугар туттардым. Онон оттон миссиябын толордум дии саныыбын. Салгыы Соморсун олохтоохторо бары тутуспутунан кулууп дьиэҕэ киирэннэр Ленин аатынан колхоз олоҕо диэн талааннаах журналист Василий Кустуктуров 1973 сыллаахха Ленин аатынан миллионер колхоз тэриллибитэ биэһин сыллаах үбүлүөйдээх сылын көрсө устубут колхоз үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр документальнай киинэни долгуйа, астына көрдүлэр. Маннык улахан кээмэйдээх үйэлээх үлэни оччолорго талааннаах журналист Василий Васильевич Соморсун Мээндиги уонна Сулҕаччы нэһилиэктэринэн сылдьан, колхозтаахтар олохторун сиһилии устан, элбэхтик үлэлээн, бэйэтэ таҥан баай матырыйаалы оҥорбутун сөҕө-махтайа көрдүбүт. Ол үлэтин бүгүн Ленин аатынан колхоз тэриллибитэ 100 сылын көрсө төрөөбүт түөлбэлэрин дьиҥнээх патриоттара ини-бии Старостиннар, Дмитрий Спиридонович продюсердаан, онтон Спиридон Спиридонович режиссердаан, эргэ кинохрониканы архыыптан буланнар саҥарданнар, дьонтон эбии ахтыы хомуйаннар, үбүн-харчытын бэйэлэрэ уйунаннар, сүүстэн тахса киһи аатын, аҕатын аатын араспаанньатын, оннооҕор норуокка биллэр хос ааттарын киинэҕэ толору киллэрэннэр, бэл сылгы кистиирин, ынах маҥырыырын, массыына собуоттанар тыаһын, хобо чуораан лыҥкыныырын таҥаннар улахан үлэни көрсүбүттэр. Саха сиригэр аан бастакынан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа боростуой устууну өҥнөөх гынан оҥортороннор биир дойдулаахтарыгар бэлэх оҥорон барҕа махтал тылларын иһиттилэр. Ол архыыпка көрдүү сылдьаммыт НВК-ҕа киирэммит НВК-ттан элбэх материал көстүбүтэ. Ол материалы көрбүппүт буоллаҕына, дьэ үөрэн-көтөн генеральный директорга киирэн махталбытын этиэххэ диэбиппит оруобуна баар эбит. Онно Марков Олег Олеговичка киирэммит дьэ махталбытын эттибит, биһиги архыыппытын булан биэрбиккитигэр улахан махтал диэбиттэрэ. Материалы барытын босхо биэрэбит диэбиттэрэ. Ону кэпсэтэ олороммут Бу киинэни Светлана оҥоруохха сөп дуу диэн кэпсэтии тиийэн кэлбитигэр буоллаҕына Олег Олегович Марков эттэ. Биһиэхэ саҥа программное обеспечение баар, саҥа система ылбыппыт. Биһи Светлана оҥорорго холонон көрүөхтээхпит, туохха тугу да хаҥалыы иликпит диэбиттэрэ. Ону буоллаҕына биһи эппиппит, давай биһи киинэбитин опытнай гына оҥорон көрүөҕүн диэн. Ол оҥоһуллан көрдөҕүнэ, дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт диэбитэ. Ону специалистабыт үөрэниэхтэрин наада диэбитэ. Кини эппитэ, Мин эйиэхэ барытын көҥүллүүбүн диэбитэ, үлэһиттэр үлэлиирин көҥүл биэриэм диэбитэ, ону кэпсэтэҥҥит кинилэри кытта кэпсэтэҥҥит үлэлээн диэбитэ. Манна була билигин искусственный интеллект диэн баар. Дьэ билигин бу боростуой хаартысканы холобура ити 24 кадр бар биир сөкүүндэ көстөр, онно хас биирдии кадрын барытын светон кудургуйдуохха курдук улахан ресурсаны ылар. Холобура бу киинэни чаас аҥардаах киинэни оҥорорго компьютер түүнү быһа үлэлиир онно. НВК компьютер түүн быһа үлэлиир, оннук курдук улахан ресурсаны ылар, оннук курдук оҥорон-оҥорон хаһан эмэ версиятыгар ол быыһыгар кадрдыбыт сүтэн хаалаллар арааһынай буолар. Үлэлиир дьоммун нууччалар, ону хомосун мээндиги хаччы диэн араабаттар ыланна бада хаалаа эмиэлэр инньэ гынан буоллаана бэйэбит монтажтаатыбыт. Аны таһынан буоллаана саҥа киллэриэххэ диэммит закадровый текстаатыбыт. Ол тексын хантан ылабыт диэбитин аҕабыт кииҥэтиттэн ыламмыт ол текси киллэрдибит. Ол таһынан чэ музыкалаан иннээн чэ хин көрөргө хаантан монтажтаан олох аҕалыы тыыннаан таҕыста. Бу киинэни бу идея биэрэн хаантан оҥоруохха диэн бу Дмитрий Старостин дьэ этэн олохторунан туран дьэ киирэн таххан архыыпка баһырытта араан архыыптарга сылдьан дьэ онно баар үлэлии кыргыттарга кэмпиэт бирээнньик буотун таһан кофе чэй буотун иһэн олох табаарыстара оҥостон да киирэн таххан уонна хаччылаах бардан босхолбатах ону олох үбүн хаччытын бэйэтэ уйунабын диэн личнэй хаччытыттан бэйэтэ барытын уйунан бэйэтэ хаччытын оҥордо онон бу киинэҕэ кини титрга продюсер диэн ыйыллаһан Продюсер диэн киһилэри уонна туох диэн киһибитий диэтэххэ ол киһи уланы кэлиһэ диэн дьонтон көрдөһө диэн миэхэ баһаастаахтыта оҥорон биэрин кирбүүтэ биэр диэн дьонтон көрдөһө диэн киһибит онно киһини буллана этэрэ кэллэ биэ манна хамасына хаан да ыалы кэлийбэккэ бин ыалы кэлэн этэ хамасына тиийэн боҕонньор ыалы кэлин агыы дьэр диэбиттэр курдук этэ онно курдук буолан онно Киинэҕэ Валерий Ноев, Христофор Максимов, Ольга Иванов-Сидоркевич, онтон да атын саха норуота сөбүлээн истэр ырыаларын киллэрэннэр олус тупсарбыттар. Маны тэҥэ колхоз историятыттан Сахабыт сирин көмүс куолаһа Эдуард Рудых ааҕыытыгар аҕалара оччолорго колхоз кылаабынай бухгалтерынан таһаарыылаахтык үлэлээбит Спиридон Дмитриевич Старостин Соморсун кинигэтиттэн ахтыытын киллэрэннэр дириҥ ис хоһооннообуттар. Киинэ аан тылыгар Аммабыт улууһун баһылыгынан 1995 2 сыллардаахха айымньылаахтык үлэлээбит, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, саха норуодунай суруйааччыта Дмитрий Федосеевич Наумов ыллыктаах санаата киирбитэ ордук суолталаммыт. Киинэ кэнниттэн мустубут дьон санааларын үллэстибиттэрэ, оччотооҕу салайааччыларбыт, учууталларбыт барабаан горун тыастаах үөрүүлээх линейкабыт, эргэ оскуолабыт, маҕаһыын көстүбүттэрэ наһаа да үчүгэй, хас биирдиибит сүрэҕэр олус күндү, бэл киинэҕэ кыл түгэҥҥэ көстөн ааспыппыт дьол диэн үөрэн-махтайан этиэхтэрэ дуо? Бу хаһан бүтэн оҥоһуллан кэлиэ диэн ыйытар этибит ону. Бу барыта мин устубутум барыта Иркутскайга баран онтон эргин онтон оҥоһуллан кэлэр диир. Ол кэллэҕинэ эһиэхэ биэриэм диэбитэ. Миэхэ биир кадры биэрбитэ. Кадр диэн хаартыска. Биир маннык билбэтим маннык туох баар. Бобина биэрбитэ да. Биэрбитэ миэхэ баар этэ. Бар да бобина. Онтон маннык төгүрүччү буллубут диэн. Бар да. Миэхэ бар. Хаа булан ылыпат. Ханаанара кимнер дуора баары була. Билбэтим онно онно тугус тугутуна. Оо дьон биэрэҕин эпти бу продюсеры биэрэн ону биир цифру дохул барытын. Бэйэбит дьиэбит эригин устубута булла. Билбэтим. Ото буоллун, туох да буоллун. Дьиэ тигени була орон биэриэхпит буолла. Баарын баа олох хаһан да көрө иликпин. Вот, вот урулла хатар дьэ. Урулла хайда биэрбитэ бэлэхтээбитэ кэнники маны көрө Аҕа көлүөнэ дьоммут киинэҕэ эдэркээн ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит, эбэлэрбит үрдүк күүрүүлээх, үтүө суобастаах, таһаарыылаах үлэлэрин оҕолорбут, сиэннэрбит көрөннөр холобур оҥостуохтара диэн Соморсун нэһилиэгин баһылыга Алексей Кононов киинэҕэ үлэлэспит убайдыы-бырааттыы Дмитрий уонна Спиридон Старостиннарга махтанна. Сэргэтин уонна дьаһалтатын аатыттан сертификат туттарарбын көҥүллээн. Сертификат на жеребенка 2024 года вручается Дмитрию Спиридоновичу и Спиридону Спиридоновичу Старостину. Ити курдук соморсуннар улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ 1972 сыллаахха күүрээннээх үлэлэринэн үрдүк көрдөрүүнү иһитиспит Ленин аатынан миллионер колхоз тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа тэрийэн ыыттылар. Бэтэрээннэрин чиэстээн-бочуоттаан дьон өйүгэр-санаатыгар умнуллубаттык бэлиэтээтилэр. Манна даҕатан эттэххэ, Ленин аатынан холкуос бастыҥ үлэһиттэрин ааттарынан бириистэри кинилэр оҕолоро, аймахтара, сиэннэрэ олохтооннор үбүлүөйдээх ыһыахха тус кылааттарын киллэрдилэр. Онтон бүгүҥҥү көлүөнэ дьон кэлэр көлүөнэҕэ тугу баҕаран суруйан хаалларбыта аны 25 сылынан, ол эбэтэр 2049 сылга биллиэҕэ. Бүгүн бу Соморсун нэһилиэгэр төрөөбүт нэһилиэкпитигэр бүгүн дьоро күн буолла. Ленин аатынан миллионер колхоз 100 сыла диэн үбүлүөйнэй ыһыахха кэлэн турабыт. Онно буоллана бу киинэбит киинэбитин Ленин, Ленин аатынан колхоз олоҕо диэн киинэ оҥордубут. Оттон бары билэр кинохроникабыт Баһылай Балабыс Кустуктуров диэн урукку саха билиилээх корреспондена, гостелерадио корреспондена устубут кинохрониката. Ону буолан бэттүөнү сыллаахха бүөн сыл анараа өттүгэр Ленин колхоз правлениета заказтаан кинини ыҥыран уһултарбыттар. Черно-белай, саҥата суох немой киинэ. Ону буоллаана биһиги ол кинини булан ыламмыт бары билэр кинохроникабыт. Ону буоллаана булан амарамыт оттон дьэ дьэ идея киирэн бу оҕонньотторбут ааттарын бартын суруйан биэриэххэ диэн мээхэттэр ааттарын бартын суруйан биэриэххэ дьоннор көстөр ааттарын ону сүүстэн таха киһи аата суруллунна. Эптэ уонна билин те закадровай текстаан уонна барыта бу НВК саха үлэһиттэригэр бартын монтажтатан профессиональный монтажтатан оҥоттордубут. Ону була билин 49 мүнүүтэлээх киинэ буолан таҕыста. Сарсыҥҥы күнүгэр Соморсун соргулаах тунатыгар от ыйын алты күнүгэр үрүҥ тунах ыһыахха уйгулаах чороону күөрэччи көтөҕөммүт, түптэ унаар буруутунан арчыланан, дыргыл сыттаах ачы күөх отунан астына дуоһуйа хамаммыт ытык ыһыах алгыһын ылынан, үрүҥ илгэ кэрэ кэмигэр үбүлүөйдээх ыһыахха үөрэ-көтө сылдьыбыппыт. Бүгүн бу Хомостун нэһилиэгэр 100 сыллаах бу хопкос Ленина тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйдээх ыһыах үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Алексей Юрьевич дуоҕатын анньан бу дьонун сэргэтин үөрдэн хайын кэбитин бэлиэтиир бырааһынньыгын бэлиэтээтэ. Үрдээх таһымнаахтык бу пятилетканан 100% былааммытын толоруохха диэн эмиэ туохтаах үчүгэй баай сценическэй представление буолла. Онтон хаам сэргээбитим диэн Хомосун дьоно сэргэтэ ыһыаҕар бу олбохтон олорон эбиэтэтэллэр эбит. Маны бары бииргэ буоланнар ким да туспа буолбакка ыһылаайы бу маннык бары бииргэ үчүгэй баайдык олбоххо олороннор бу ыһыах ыһаллар эбит. Ону көрөммүт астынным. Ханна да манныгы көрө иликпин. Оҕо сылдьан онтон түһүлгэлээн аһааһын баар буолааччы. Ленин аатынан миллионер холкуос 100 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах үрүҥ тунах ыһыах сиэрэ-туома сиппитин кэнниттэн үрдүк трибунаттан Амма улууһун баһылыгын маҥнайгы солбуйааччыта Василий Бураев, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Ион Кононов, культура уонна норуот айымтын салалтатын салайааччыта Иван Иванов, Соморсун нэһилиэгин баһылыга Алексей Кононов эҕэрдэлээтилэр, наҕараадалары туттардылар. Бу күн Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аат Маргарита Лазареваҕа иҥэриллибитэ. ГТУ кыһыл көмүс бэлиэтин Соморсун нэһилиэгин доруобуйаларынан харчахтаах дьон хамаандатын чилиэнэ Семен Устинов туппута. Соморсун нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторунан үлэ бэтэрээннэрэ Элэһин сопхуоска үрүйэ хаһаайыстыбаҕа өр сыл буҕаалтырынан үлэлээбит Амма улууһун уран ууһа бэлиэлээх Людмила Борисова, итиэннэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгуна Елизавета Капитонова уонна өр сыл олохтоох дьаһалтаҕа үлэлээбит уопуттаах салайааччы Николай Терентьев буолбуттара. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын махтал суругунан Дархан культура киинин хормейстера Айаал Белолюбскай бэлиэтэммитэ. Соморсун нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии дьаһалтата уонна дьокутааттарын сэбиэтэ Ленин аатынан миллионер колхоз тэриллибитэ 100 сылынан, ол кэмҥэ үлэлээн ааспыт ытык көлүөнэ дьоҥҥо хас биирдиилэригэр Саха АССР Амма оройуонун Владимир Ильич Ленин аатынан колхоз 100 сыла диэн түөскэ анньыллар өйдөбүнньүк мэтээллэри туттарбыттара. Наһаа үчүгэй ыһыах буолла, үрдээх эргээх, ону тэҥэ бу представление курдук барытын үчүгэй баатык көрдөрөннөр, үчүгэй баатык бу геройдартан хаалаан бараларын ырдатаннар, дьон дьоннору сэргэлэрин баралтан охваттаатылар диэн этиэххэ наада. Хомосун нэһилиэгин ыһыаҕар бастакыбын сырыттым. Онуттан үрдээҕин сөбүлээтим, үргээҕин сэргээтим уонна дьаһалтаҕа уонна бу дьон хомосун дьонугар сэргэтигэр барыларыгар барҕа махталбын биллэрэбин. Ура, доҕоттор! Фанфар тыаһаатын кытта сиэллээх ситии киэргэллээх саламанан симэнэн турбут түһүлгэбит сэбиэскэй кэми санатан уот кыһыл былаахтарынан солбуллубуттара. Сыанаҕа улуу сирдьит Владимир Ильич Ленин мэтириэтэ турбута икки өртүнэн былакааттар ыйаммыттара. Ол кэмҥэ оҕолор ансаамбылларын толоруутугар Ольга Иванова-Сидоркевич колхозтаахтар ырыалара ылламмыта, хотуурдаах уолаттар, кыраабыллаах кыргыттар түһүлгэҕэ киирэннэр охсуулаахтык оттоон барбыттара. Оҕолоор, Ольга кыыс иһэр, Ольга сайыны уруйдуур уйгулаах ырыатын бука бары истиэҕиҥ эрэ диэттэрин кытта сыанаҕа Дайаана Андросова Күөрэгэйдэр кэллилэр диэн ырыаны ыллаан чаҕаарыппыта, көрөөччүлэр эдэр ырыаһыты эҕэрдэлээн ытыстарын тыаһа хабылла түспүтэ. Күөрэгэйдэр кэллилэр, ким холанан тыгар, көтөн дайан эрэллэр, күөрэгэйдэр кэллилэр, кэллилэр, күөрэгэйдэр кэллилэр, кэллилэр. Күн ыһыахха Роман Алексеев салайааччылаах Аммабыт ааттаах-суоллаах улахан тимир уустара Нестер Ануфриев, Нээстээр Уус, Игнатий Устинов уонна Александр Карамзин анаан-минээн кэлэннэр нэһилиэк баһылыгар саха быһаҕын уонна уот саҕар хататы бэлэхтээбиттэрэ. Сүүрүк оҕустаах улуу хороҕонньор сиэттэрэ, Соморсун Боотур удьуордара, Бордуолаах кинээс сиэттэрэ. Бүгүн биһи ис сүрэхтэн үөрэн тураммыт Алексей Юрьевичка саха быһаҕын таһынан өссө саргылаах саҥа күҥҥэ саҕан уус түһүлгэтэ өссө тэнийэрин, үлэтэ кэҥиирин туһугар өссө күүскэ үлэлээтин диэн хатат бэлэх уурбакка көҥүллээн. Ленин колхоз атаҕар туруутугар улахан үтүөлээх маҥнайгы бэрэссэдээтэллэр Иван Константинов-Дэлэгэт Уйбаан, Гаврил Харитонов, Константин Иванов, Николай Петров, Василий Романов, Прокопий Бессонов, Петр Чярин уонна Николай Жирков мэтириэттэрин тутаннар сахалыы таҥастаах уолаттар уонна кыргыттар диктор ыҥырдаҕын аайы сыанаҕа биир-биир киирэн истилэр, түһүлгэҕэ түһэн дьон иннинэн хааман аастылар. Бу биһиги оскуолабыт музейыгар Государственный акт на вечное пользование земли колхозов диэн манна акт баар. Бу биһиги музей музейбытыгар хараллан бу Ленин аатынан колхоз сирэ-уота манна бу биһиэхэ киирэр Сулҕаччы, Мээндиги сирэ-уота бу картата баар. Бу 1960 сыллаахха оҥоһуллубут акт. Үлэлээн ааспыт дьоннорбутун биһиги сырдатаарыбыт бу стендэлэр оҥоһуллар ыһыахха анаммыт. Бу манна нэһилиэкпит сайдыытын хронологията, колхозка үлэлээн ааспыт бэрэссэдээтэллэр. Бу хаартыскалар буоллаҕына бу ааспыт 50 сыл анараа өттүгэр колхоз 50 сылыгар оҥоһуллубут бу этон түһэриллибит хаартыскалар. Манна эмиэ үрдээх бу юбилейнай ыһыах үрдээх көхтөөхтүк буолбута. Манна бу бары колхоз оттон Хаччылар, Хомурсуна, Мээндикилэр бары бииргэ ыһыахтаабыппыт. Бу истиэндэҕиттэн бу биһиги Харачаас аатын колхоз диэн бу историяттан история кэрдииһинэн биһиги бу истиэндэҕэ үлэлээн ааспыт дьоннорбутун сырдаттыбыт. Оччотооҕу кэмҥэ нэһилиэк сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбиттэр диэн бу сырдаттыбыт уонна оттон ревком бэрэссэдээтэллэрэ эрдэ үлэлээбит дьоннор оннуттан бу Төһө кыалларынан хаартыскаларын буламмыт биһиги бу оҥоттордубут. Бу хаартыска эмиэ үрдээх оттон билигин историческай хаартыска диэн биһиги ааҕабыт. Бу билигин түспүт дьоннорбут оттон үгүс үтүө дьоммут билигин биһиэхэ өйбүтүгэр-санаабытыгар бааллар буолла дии, бэйэлэрэ суохтарын да иһин. Бу 1974 сыллаах ыһыахха бу колхозпутугар үлэлээн ааспыт бэрэссэдээтэллэр кэлэннэр бары бу Строев Василий Петрович, Лазарев Кузьма Прокопьевич, Романов бу Чурапчыттан кэлбит председатель ото биһиэхэ ананан үлэлээбитэ. Бу Федоров Василий Иннокентьевич, Капитонов Спиридон Спиридонович, уонна бу хаамай бу 74 сыллаахха басилианный председательбит Жирков Николай Иванович. Бу кини юбилейнай ыһыаҕа тэрийбитэ. Чутааҕы холкуос салалтатыгар үгүс киһи үлэлээн ааспыта. Ол дьоннорбутун боттон ахтан-санаан, кинилэр мөссүөннэрин манна биһиги эмиэ сырдаттыбыт. Хайа баҕарар нэһилиэк үтүө үлэһит дьоннорда ол курдук биһиэхэ бу үлэ орденнарын кавалердара бааллар этэ. Билигин бу дьонтон Матрена Ивановна зоотехник, учуутал, билигин кини оттон биһиэхэ Хомурсун нэһилиэгэр олорор. Оччотооҕу кэмҥэ наһаа элбэх оттон холкуос үгүс сүөһүлээх этэ, оннуттан үлэлээн сыраларын биэрбит биһиги үтүө дьоннорбут, үрүҥ илгэни үксэппиттэр, мөссүөннэрэ көстөр. Бу үлэлээн ааспыт дьоннорбут дьиҥинэн бары үгүс оҕолоох, ону дьиэлэриттэн, уоттарыттан оттон ол онтон иҥнибэккэлэр бары үрдээх олох чиэһинэйдик, күүскэ үлэлээн ааспыттара. Бу эмиэ бу оччотооҕу ыһыах кэмин хаартыскалара. Бу Лазарев Иннокентий Кузьмич Михайлов, Михаил Михайлович Нестроев Федор Семенович. Бу буоллаҕына дьэ бу 1967 сыллаахха Дьячковская Анна Ефимовна кини сэбиэт секретарь сэбиэт халайар үлэҕэ үлэлээбитэ дьахтар сэбиэтин председателэ үрдээх активнай позициялаах оттон эдэр ыччаты үгүскэ үтүөҕэ уһуйбут үлэҕэ уһуйбут киһибит буолар. Манна буоллаҕыттан нэһилиэккэ биллэн. Сорсуннаах булчуттарбыт, субан сүөһүнү иитии бастыҥнара, сыраларын хараларын биэрбит дьоннор, таһаарыылаах үлэлээх сылгыһыттар, колхоз уустара, бу ити урукку оскуолабытын, кулууппутун, балыыһабытын туппут дьоннорбут. Ити эргэ оскуолабыт. Бу кинилэр күүстэринэн тутуллубута. Оскуола музейыттан оттон аҕыйах экспонаты аҕаллыбыт. Оччотооҕу кэмнэр бу иһиттэрэ, хомустара, холобура бу Бу Тарабукина Татьяна Иннокентьевна оскуолаҕа бу биэрбитэ урукку бу этэрбэс. Бу буоллаҕына Ефремова Евдокия Федотовна иһитин бу сиэни туттарбыт оскуола музейыгар. Бу Горохов Егор Петрович диэн били учуутал баара кини буоллаҕына бу оҕолору илдьэ сылдьан музейга били туохтары хомуйар этэ. Араас экспонаттары ону бу оскуола музейа бу мантан саҕаланан хайаабыта тэриллибитэ сөп. Бу бу сыаннай барыта биһиэхэ үрдээх күндү сыаннай билигин маннык мээнэ көстүбэт. Тарубыкин Артем Егорович Үлэ, үлэ кыһыл знамятын орденын кавалера этэ. Бу кини механизатор, бастыҥ үлэлээх механизатор, оттон эмиэ бу аата-суола кини сырдык кэриэһигэр оҕолоро биэрбиттэрэ, ону бу музейтан аҕаллыбыт эмиэ, музейга уура сылдьабыт. Көрүн эрэ бу, бу 1955 сыллаах холобура диплом второй степени диэн дии. Бу суруга награжден дипломом второй степени и премирован велосипедом диэн холобура итинник. Эмиэ сэдэх туох буолла дии. Бу кини бочуотунай грамотата, Верховный Совет уонна буоллаҕына бу почетнай грамоталара оттон эмиэ 54 сыллаах уонна кинигэ бочуотугар киирбитин туоһулуур свидетельство. Ленин колхоз 1954-74 сылларга өрөгөйдөөн олорбут кэмнэригэр сынньалаҥ күнү аахсыбакка, ыарахан үлэттэн чаҕыйбакка, үлэлээн-хамсаан ааспыт дьону ахтан-санаан аастылар. Түһүлгэҕэ оччотооҕу кэми көрдөрөр араас транспараннардаах колхоз төһүү үлэһиттэрэ, ыанньыксыттар, сүөһү көрөөччүлэр, модун техниканы сатабыллаахтык баһылаабыт механизатордар, салаа да оту хаалларбакка охсуулаахтык оттообут отчуттар, бастыҥ звеноводтар, социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтара, үгүс социальнай объектэри, чааһынай дьиэлэри дьэндэппит туруу тутааччылар, нэһилиэк сорсуннаах булчуттара, звероферма бастыҥ үлэһиттэрэ, сылгыһыттар, сэрии ыар сылларыгар кыайыыны уһансыбыт колхуостаахтар, бастакы тырахтарыыс дьахталлар, эйэлээх олоҕу тутуспут сэрии бэтэрээннэрэ, сэбиэскэй кэм учууталлара, нэһилиэк дьоруой ийэлэрэ, оскуола производство үрдүк үөрэх девиһинэн таһаарыылаахтык үлэлээбит оччотооҕу ыччаттар техникэлээх колонналара параадтаан киирбиттэрэ умнуллубат үөрүүлээх түгэн, сонун көстүү буолбута. Манна барытыгар нэһилиэк тэрилтэлэрэ, олохтоох дьаһалта, оҕо саада, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата, балыыһа, баһаарынай чаас, үрүйэ хаһаайыстыба, оскуола үлэһиттэрэ кыттыбыттара. Үбүлүөйдээх ыһыаҕы үрдүк таһымҥа ыытарга нэһилиэк олохтоохторо бары кытталлар. Баһылык Алексей Кононов салалтатынан тэрээһин үлэтин эрдэттэн ыытаннар, баһылык солбуйааччыта Надежда Белолюбская тэрилтэлэри түөлбэлэри түмэ тардан, биирдиилээн дьону кытта күүскэ үлэлээннэр, Дархан сынньалаҥ киин дириэктэрэ Надежда Игнатьева ыһыах культурнай чааһын ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдаан, күрэхтэһиилэргэ эппиэттээх спорт инструктора Михаил Степанов сүүрэн-көтөн, Соморсун хаһаайыстыба үлэһиттэрэ аһын-үөлүн хааччыйыыга бары биир киһи курдук үлэлээн-хамсаан, үбүлүөйдээх ыһыах үрдүк таһымҥа ыытылларын ситиһэллэр, маннык улахан үлэни кыайа-хото туталлар. Умалтан тутуһан, омоҕойоҕонньор саҕаттын. Умалтан тутуһан, омоҕойоҕонньор саҕаттын. Олохтоммут оһуохай уйгуланнын оҕолор. Үбүлүөйдээх ыһыах биир умнуллубат көрдөөх күрэҕэ сайылык оонньуулара буолла. Манна Сулҕаччы, Бөтүҥ, Абаҕа уонна Соморсун нэһилиэктэриттэн тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ биэстии киһилээх хамаанда туруораннар көхтөөхтүк кытыннылар. Ыһыах көрүн күүркэтэн, киэркэтэн биэрдилэр. Биэс түһүмэхтээх эстафетаҕа үлэҕэ сатабылларын, түргэн-тарҕан туттууларын, асчыттарын тургутан көрдөрдүлэр. Биһиги Хулҕаччы нэһилиэгиттэн кэллибит. Барыта урут Сэбиэскэй Союз саҕана совхозка, колхозка үлэлээбит дьоннор бу оҕолорбутун, уолаттарбытын илдьэ кэллибит. Дэр ааспыта ханаан аастыбыт наһаа үчүгэй. Тэрээһин оһуобай. Оттон бу манна хаамай интэриэһинэй диэн ол бугуллааһын иҥин диэн баар эбит. Онно быраабылатын иһиттэн, надеюсь, көрөллөр ини. Сим барыта сахалыы, сахалыы оҥоһуллуохтаах эбитэ буолуо дии. Субуулаан, түүрдэрэн, бугуллаан, һэлээппэлээн иһин диэбит курдук. Онуттан жюрига үрдээҕин эрэнэн олоробут. Бэйэбит булан үрдээх үчүгэйдик кытынныбыт диэммит бигэ эрэллээхпит. Ата санаабытын иһиттибит, сыалбыты хорукпут иһиттибит диибит. Самозанятый диэннэн үүт туттарабыт, бары кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннорбут бу Ирина холобура сүүрүк аттарынан дьарыктаналлар кэргэнинээн. Бу Мусинка буоллаҕына эмиэ бааһынай хаһаайыстыба, эмиэ бары үүт туттарабыт, ынах ыыбыт. Биэстэн уончаҕа дылы ыанар ынахтардаахпыт. Старт бэриллээтин кытта бастакы күрэхтэһээччилэр бэрт түргэнник уһааттан биэдэрэҕэ уу баһаат, сүүрбэччэ миэтирэ тэйиччи турар бөтүөҥҥэ дьалкыппакка сүүрэн тиийэн уу кутан силлиргэттилэр. Ол кэннэ эмиэ бэрт түргэнник төттөрү сүүрэн кэлээт, уһааттан уу баһа охсоннор иккис биэдэрэлэрин толороот эмиэ бөтүөннэригэр сүүрдүлэр. Онуоха кинилэри күүтэн ох курдук оҥостон турбут иккис кыттааччылар тэлиэскэлэрин соспутунан сүрбэ лиитэрэлээх уулаах бөтүөннэрин соһон тигинэтэн аҕалааттарын кытта үһүс кыттааччы сэппэрээтэр хомуйар түбүгэр түстэ. Төрдүс түһүмэххэ от мунньааччылар кыраабыллара биир кэм күөрэҥнээн олордо, отторун субуулаан, лэкээлээн, бэрт түргэнник бүтэрэн кэбистилэр. Дьэ, ол кэннэ бэһис кыттааччы күөрчэх ытыйан үллэҥнэттэ. Итиэннэ дьүүллүүр сүбэ сандалытыгар күөрчэхтээх мааны бүлүүдэтин уураатын кытта күрэх түмүктэммитинэн ааҕылынна. Ити курдук биэс хамаанда бэриллибит түһүмэхтэри ситиһиилээхтик ааһаннар, кыайыыга дьулуурдарын, тулуурдарын көрдөрдүлэр. Хамаандалар бириэмэҕэ күрэхтэһэр буоланнар, ыксалга араас көрүдьүөс хамсаныылары таҕыстылар, умнуллубат түгэннэргэ баар буоллулар. Биэс этаптаах сүрдээн интэриэһинэй күрэх. Сэргээтибит. Оннуттан бэйэбит кыахпыт баарынан кытынныбыт. Туонна бары бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоммут. Ити эдэр уолбут Юра бэйэбит оҕобут землеустроителинэн үлэлии сылдьар. Эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах. Айсен буоллаҕына эмиэ оттон самозанятай, эмиэ туохтаах ынах сүөһүлээх үүт туттарар. Марфа буоллаҕына эмиэ бааһынай хаһаайыстыбалар, элбэх ынахтаахтар уонна ат аты сүүрүк аттарынан эмиэ дьарыктаналлар кэргэнэ. Күрэхтэһии түмүгэр Бөтүҥ хаһаайыстыба хамаандата кыайыылаах тахсан, Алексей Караканов салайааччылаах Сэргэ бааһынай хаһаайыстыба убаһатынан, итиэннэ Ленин аатынан колхоз ыанньыксыта, Герой ийэ Мария Окорокова аатынан оҕолоро туруорбут тэлэбиисэр бириистэринэн наҕараадаланнылар. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ уопсайынан маннык күрэх наһаа үчүгэй дии саныыбын. Өссө эдэрдэри ыҥыра наада диэн. Бу өссө даҕаны тупсан, өссө даҕаны халыҥаан, көрүҥэ өссө элбээн иһэн наада сылаайы диэн. Онон наһаа үөрэбит бу Соморсун нэһилиэгэр махтанабыт. Маннык күрэхтэһиини тэрийбиттэригэр, маннык бырааһынньык оҥорбуттара. Уруй айхай Кареллахтарга! Иккис бочуоттаах миэстэҕэ Абаҕаттан Илгэ хаһаайыстыба хамаандата буолан Ленин аатынан колхоз кылаабынай бухгалтера Дмитрий Старостин аатынан оҕолоро, сиэннэрэ туруорбут 5000 солкуобай уу харчынан бирииһин туттулар. Абага Илгэ иккис айылыктаах. Мин аатым Устинова Анна Ивановна, дояркабын уонна атарбын. Бу Деляева Маргарита Петровна, доярка, Попова Екатерина Дмитриевна, доярка, Попов Алексей Бастук, Устинов Матвей Бастук. Оттон хин үчү кыах баарынан дьарыктамматахпыт иин ыллыбыт да кэллибит диэби курдук. Оһохтоохтон уонна дьаамтан күрэхтиин аһа үчүгэй. Урут наар били ына айын ыталлар этэ, билин була үчүгэй. Наһаа бэһиэлэ игин үчүгэй, атын күрүк була. Сөбүлээн аҕай аһа. Өссө да маны күрэхтиин оҥоро турдуннар. Үһүс миэстэ Прокопий Нестеров уонна Маҥан Маайа сиэннэрин хамаандата буолла. Кутуковтар аймахтар аҕалара Ленин аатынан колхоз ыанньыксыта, биэс уордьан кавалера Михаил Кутуков аатынан сүрбэ 5 тыһыынча солкуобайдаах бириистэрин туттулар. ИП-ХПК Нестерова Пелагея Харитоновна бу оҕолорум, сиэттэрим кытыннулар. Хаһаайыстыбалаахпыт. Ол иһин оттон билигин быйыл төрүөх мөлтөх буолан хойутаан төрөөннөр. Үүппүт туттарыыта саҥа саҕаланан эрэр. Оҕурдук дьыл хайдах буолара өссө биллибэт. Биһиги кыттааччыларбытыгар барыларыгар үтүөнү баҕарабыт. Көрдөөх кыттыыны ыытаннар бары астынныбыт. Биһиги буоллаҕына арыылаах сыалаах алаадьылаах арыылаахтар сиэннэрэ уһун уол уонна маҕан маайа сиэннэрэ хос сиэннэрэ бу күрэххэ хамаанда туруораммыт кытынныбыт. Хамаанда чилиэннэрэ буоллаҕына бу эбээбит Нестеров Пелагея Харитоновна, балтым Туяра Демьянова, мин Ксения Давыдова, кэргэним Василий Иннокентьевич уонна кыыспыт Майя Давыдова. Катя Никонова! Өрүү да буоларын курдук ыһыах спортивнай оонньуулара үгүс көрөөччүнү түмэ тардан өрө күүрүүлээхтик, бэрт тыҥааһыннаахтык аастылар. Маныаха комментатор Михаил Чупров кэпсээн-ипсээн, этэн-тыынан, күрэхтэһии хаамыытын сытыырхатан тэтимин күүркэтэн биэрдэ. Кырачааннар сүүрүүгэ күрэхтэстилэр, онтон ыччаттар мас тардыһан, хапсаҕайдаһан, күүстэрин-уохтарын холустулар, кыайыыга дьулуурдарын көрдөрдүлэр. Муҥутуур кыыларын таҕыста Айтал Антонов аан дойду чемпиона Аҕырдайан кэйэхин Ол гынан баран Саша Куликов эмиэ үрдээччи киирсини көрдөрдө. Аан дойду чемпионугар улахан утарсыы оҥорон достойно кэйтэрдэ диэххэ. Ленин аатынан миллионер колхоз үбүлүөйдээх сылыгар Соморсун үрүҥ тунах ыһыаҕар киэһэ сөрүүн түһүүтэ дьон-сэргэ харыйалаах хочотугар мустаннар механизатордар күрэхтэрин астына дуоһуйа көрдүлэр. Барыта лоп курдук 10 тырахтарыыс бастыыр иһин эрэйсиилээх күрэххэ илин-кэлин түһүстүлэр. Онон соморсуннар от-мас үлэтигэр өрүү күүс-көмө буолар төһүү үлэһит уолаттарыгар болҕомто ууран, маннык күрэх тэрийбиттэрэ кэрэхсэбиллээх. Эрдэттэн бэлэмнэммит мэһэйдэрдээх трассаҕа иккилии тыраахтыр үөрэ-дьүөрэ күрэхтэһэ тахсаллар. Бастакы сорудахха кыттааччылар улахан көлүөһэни төкүнүтэн тыраахтардарыгар диэри сүүрдэн илдьэллэр, онтон бэрт түргэнник тыраахтардарын собуоттаан үһүс тохтобулга муостарын кэтэрдэллэр. Ол кэннэ аны муостарын аайы көлүөһэ иилэллэр дьэ уонна зигзаг суолунан эрийэ-буруйа айаннаат, гаастарын үктээт көнө суол устун тиһэх тохтобулга тиийэн, төптөрү эмиэ ити сорудахтары толороннор, иирбит көлүөһэлэрин тустаах миэстэлэригэр хаалларан, тыраахтардарын умулларан көлүөһэлэрин төкүнүппүтүнэн биэтэккэ кэлэллэр. Түһүмэх аайы сорохторго муоста иилбит көлүөһэлэрэ түһэн хаалан эрэйдээтэ, сорохторго төттөрүтүн түһэн биэрбэккэ моһуоктуур. Уол барар да барар. Аппой диэн буолла, аппой давай диэн буолла, аппой бой диэн буолла. Түмүккэ бары түһүмэхтэри ситиһиилээхтик ааһан, бастыҥ бириэмэни көрдөрөннөр, соморсуннар бэйэлэрин уолаттара уопуттаах трактористар кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Күрэхтэһии муҥутуур кыайыылааҕынан Виталий Тарабукин буолла уонна Основа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ туруорбут сүрүн бирииһин 100 000 солкуобай уу харчынан наҕараадаланна. Бэйэм ИП-бын, ылгынан дьарыктанабын, КПХ. Бэйэм бу тракторын диэ? Аа, бэйэм чааһынай тракторым. Армия барыам иннинэ. Манна кырдьаҕас убайдарым үөрэппиттэрэ. Олорго трактористыы илдьибитим хопхуоска бу хомосуун хаһаайыстыба бастаан трактористаабытым. То кэнтэн уурайан бүтэн армиялаан иннээн кэнники онтут кыргас бириэмэ тыраахтаттан тохтуу илдьибитим. Там бу кэнники эмиэ төттөрү тыраахтар бар олорбутум. Бу маннык күрэххэ бастакы кыттыым да эбэтэр бу иннинэ кыттыбытым дуу? Ээ бу иннинэ кытыннаам дьэ. Үһүспүн бастаатым отто. Наһаа үчүгэй дьоло. Аха. Хайдах туох онно туох баары албас бастыырга? Оту түргэн хамсаныылаах атта булуха наада буолла. Уонна тыраахтары чувствуйдуоха наада. Бу маннык күрэх буолара ыһынаа хайдаҕый? Маннык күрэх баара наһаа үчүгэй дьигинэн. Сыл аайы буолара буоллар. Элбэх киһи кыттыыта. Дьигинэн атын дэриэбинэлэргэ эмиэ оҥороллоро буоллар. Бу хоморсуҥҥа эрэ буола быһахпы? Аха, хоморсуҥҥа эрэ буолла. Хаспа чакырга буолбут быһахпы Аа, ити чакырга улахан күрэхтэһии буолла. Улуус. Онно кыттыбыппыт, онно бастаабыппыт. Онно хамааннай этэ. Ити Хэмэн Барыыһап паара иккис буолбут уол. Онно Роберт Теремеев буолан үһүөн кыттаммыт быһаас бастаабыппыт. Бэйэм оттон баҕарыам этэ. Кыттааччыларбар итиһиилэри булла. Өссө да күрэхтэһэн, күрэхтэһэбит буолуо. Кыайыылаахтан бэрт кыра дэһээтэйинэн хаалан Семен Борисов иккис миэстэ буолла уонна Үрүйэ хаһаайыстыба убаһа бирииһинэн бэлиэтэннэ. Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Афанасий Караканов тахсан, чулуу механизатор Үлэ Кыһыл Знамята Бочуот Знага уордьаннар кавалердара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун Онон Соморсун нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Алексей Софронов аатынан бириэмийэни Алексей Данилович төрөппүт кыыһа Мария Жиркова илиититтэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга тутта. Маны таһынан нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин анал бириистэрин анаатылар. Бастыҥ сварщик Семен Иванов аатынан бирииһи кэргэнэ Евдокия Васильевна туруорбут сварочнай аппараты Бөтүҥтэн Алексей Иванов, Лазаревтар дьиэ кэргэн туруорбут электросеркуляры Анатолий Портнягин, нэһилиэк биир бастыҥ суоппара Аркадий Филиппов аатынан бирииһи күлүүс наборун күрэх саамай эдэр тракториһа Ньургун Гоголев туттулар. Бэйэтин кэмигэр суоппарынан таһаарыылаахтык үлэлээбит Семен Борисов аатынан 10 000 солкуобай суумалаах харчынан бирииһи кэргэнэ Лидия Борисова кэскиллээх механизатор Роберт Еремеевка туттарда. Карамель маҕаһыын аатынан метчик набора бирииһи Константин Тарбахов ылла. Чемпион суоппар Роман Кривошапкин аатынан 10 000 солкуобай суумалаах бирииһи кини дьиэ кэргэнэ Афанасий Каракановка анаатылар. Колхоз көһүү үлэһиттэрэ Николай уонна Мария Никитиннэр ааттарынан 5 солкуобай суумалаах бирииһи кийииттэрэ Галина Никитина оҕолоро сиэннэрэ туруорбуттарын Бөтүҥтэн күрэхтэһии саамай аҕа саастаах кыттыылааҕар Прокопий Сергеевка анаатылар. Антонина Савва Кириллиннэр 10 солкуобай уонна Соморсун хаһаайыстыба 10 солкуобайдаах бириистэрин тыа хаһаайыстыбатыгар бэриниилээхтик үлэлиир эдэр тракторист Гаврил Роббек ылан үөрдэ-көттө. Онон бу бүгүҥҥү күрэххэ то биһиги эмиэ бу манна ханаатыбыт. Бу биһиги бырааппыт Гаврил Араббек отон дьэ бу убайа Сава Савич кэлэн турар. Онон анал убайа Кириллин Гаврил Савич эмиэ үрдээх тракторист этэ. Онон биһигини анал бирииһин аатын аатыттан киниэхэ туттарыахпытын баҕарабыт 10 000 пожалуйста. Саҕа Савич туттарыаҕа. Өссө даҕаны ситиһиилээхтик үлэлээ, хамсаа, соморсун.